Hi, this is your little boy, Uku, calling from Stockholm. Das ist unser Sender. Uku muusika on olnud alati suunaga ära Ameerikasse. It's like low budget, but artistically it's really like high concept or something. I was with his wife, right? That's his mom. Oh. Sa oled nagu noor mees, siis sinu ema hängib sinuga kogu aeg, sinu ja sinu sõprade bändi proovis kaasa. No, mina oleks küll väga vihane. Muusika oli ikkagi meil primaarne. Aga Ukule see mõjus vist õudselt tugevasti. Küsimus on nüüd, palju kõmu tekitanud, te käite kogu aeg koos. Mis vahepeal kõik oli, kui sa Eestimalt ära läksid? Kahe sõnaga. 20-30 inimese elu on ära elatud. Kes sa nüüd oled? Mingi Mario Kuut. Mida sa endast kujutad? Sa pole mitte keegi. I gotta tell you, they're the funkiest pop folks to this day. Aga Uku sättis oma elu ikka Marju järgi. Et kus siis nagu minu elu on? Pisike Uku punn.